Absolutně, tam čo, jen ivo die via dio. Hodiam mi volas paroli al vi pri tre stranga sonĝo, kiun mi havis hieraŭ nokte. Nun en la sonĝo mi estis baleno. Jes, vi aŭdis tion ĝuste, mi estis baleno. Kaj fakte, granda blua baleno. Do estis tre bona sonĝo, ĉu ne? Nun en la sonĝo mi estis en la mezo de la oceano, ĉar kutime balenoj loĝas, mi supozas. Sed en ĉi tiu sonĝo mi havis multajn problemojn. Mi ne povis facile naĝi, do post kelkaj minutoj aŭ sekundoj mi ne povas memori. Mi trovis, ke miaj naĝiloj rapide laciĝis kaj mi komencis sinki. Nun kutime balenoj devis iri al la surfaco eble unufoje ĉiu horo por enspiri aeron. Ili ne devas ofte iri al la surfaco, sed en ĉi tiu stranga sonĝo mi trovis, ke mi havas la pulmojn de via ĉiutaga homo. Mi devis enspiri aeron eble ĉiu 30 sekundoj. Do mi trovis, ke la sonĝo iris tiel. Mi devis iri rapide al la surfaco, enspiri aeron, tiam miaj naĝiloj rapide laciĝis kaj mi komencis sinki tiel. Kaj tiam mi devis rapide denove iri al la surfaco kaj ĝi iris tiel. Estas tre stranga sonĝo. Kaj post mi ne scias kiom multe da tempo, sed mi rapide vekiĝis tiel, ĉar mi sentis kvazaŭ io sufokis min. Do mi devis enspiri aeron, kiam mi vekiĝis rapide, ĉar estis tre stranga. Eble mia litkovrilo sufokis min dum la nokto, mi ne scias, sed estis tre stranga kaj samtempe tre interesa sonĝo. Do, mi havas demandon por vi. Diru al mi, ĉu vi havis strangajn sonĝojn? Mi tre volas aŭdi, kiajn strangajn sonĝojn vi havis. Diru al mi, ĉar mi esperas, ke mi ne estas la sola homo, kiu havas tiel strangajn sonĝojn. Do, diru al mi viajn strangajn sonĝojn. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi sufokos vin.